satu. Adore Jesus.
Satu. Low-nya kurang nih, Bang. Cek, cek. Low-nya kurang. Cek, cek. Terlalu high. No. Cek, cek. Oh. Who's that? Pinangido ma tuhita salutna. Alan yang dimulai nama ulan na hohom. Asa tapadaton ma tubangku na di bagasan gereja. Akadongan na di luar. Asa masuk matu bagas.
muat do di bagas asa ditutup pintu seleding. Pinangi do matudongan asa ditutup seleding na pintu. Pintu kiri kanan asa ditutup muat do hita di bagas asa hohom. Jala AC berfungsi. Kadongan na ditoru do pero dari luar asa masuk mahi tu bagas. Asa pitor tambulai ulan na hohom. Untuk tim musik, mohon perhatian tim musik sesuai dengan acara yang sudah diberikan ke tim musik. Nanti acaranya mengalir langsung. Langsung acara mengalir, tidak ada lagi himbauan untuk bernyanyi. Tim musik supaya diperhatikan, mau lihat ya?
Informasi tambahan untuk pemain musik, mohon diperhatikan. Waktu nanti sudah tos mahosana, lonceng berbunyi diiringi dengan musik yang pelan-pelan. Ya, mau lihat ya? Ada orang so masuk kita, tu Sudina mengiringi ibadah ta, tu parorgen, ini semuanya biarlah mengalir tanpa harus saya mengatakan maredehita, langsung aja diikuti, tolong diikuti semuanya biar pas. Ya, maredehita opa-opa sih ya. So
Marhiti-hiti guar ni debata ama. Dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot guar ni to di perbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamu. Diamay na patahok kamu macalo tohap di bagasa katiuronim. Sitianon niyakang nabadiyay. Ay nung nga diroro hita siyan gonggoman ni haholomo ni jala di paucat hita tu bagasan harajaw ni anak haholongan ni rohana. Di bagasan iba na maadong di hita haluaw ni ima kasisan niyak kadosata haleluya martangyang mahita. Ale amanami na marhabang sa dibanwa gidjang. Madok maulya tido kami tuho siyan na sa rohanami. Adang hasuhatan holong ni roham tu kami. Disuruh hodo anak muna sasaday tu portibion manaon ragam si taunon. Haleaw ni cakicak, pastap doho tijurpe. Rudi na manaon hamatian laho, humokop kami. Asa malua kami siya dosa dohot siyan hamatian na manok tongi. Rudo kami saunari tu jolom. Marhite parningotan ni si taunon do hamamati ni Jesus Tuhan nami. Nang uhir turuhan nami bernit ni si taunon nay. Asa marhite siya ni uhir turuhan nami balga ni holong ming. Asa mabiyar kami tumadikoko. Hupilihon kami madiri nami tuho. Urasi mahami. Marhite-hite mudar ni Jesus anak ming. Asa tung badia kami. Jala takas malua kami siyan gonggoman di dosa. Dohot hamatian. Amen. Hudul mahamu. Nung aloja jala mahiu tu hatta Jesus Kristus. Dung ditakup ibana di bodari ni hari Kamisi. Dang maradian nasida mangaliai ibana. Marsitutu nasida patubu siti dangi gap-gap. Asa tung bulus rohani silatus madabu uhum hamatian. Nung ngaragam di bagi silatus. Didok nang paluahon niyan. Hapelam gada do bernit diakap Jesus. Ditanggali do bajuna, dilicingi ibana. Nung ngamamuk mabugang pamatang na, jala mabaor mudar siyani. Nung adibahit suksang duri tu si majucung na, jaladang maralang na sida mga lubuti, asa dohot siya si majucung na mabaor mudari. Dinalnakok mata ni hari di hari Jumati, lamaniak makabugangi. Mamereng si taunon ni Jesus, da dalam moro panosak na sida di Jesus. Sesongon jol manamawas di budar do nasida sudi.
Lam gugu takina sida majuhon asa dipersilakon ibana. Ujungna dibuat silatus mahaputusan ni asa dipersilakon Jesus nang pedang adong salana. Jala didok ibana lias ibana siani. Marsurak majahudi majalo Jesus. Dibuat nasida ma Jesus tugol kata mamulus pia dolorosa. Mamulus dalan si taunon. Molosongon na labak Jesus disurahi hut dio jarhon. Si patama tinggang ibana. Jal si patalaos didodoni hau parsilangi. Nadok doki ibana. Nung alam sudah guguna alani lojana. Dohot alani mudar nang durus siap pamatang na. He ibana. Dia peho silangi. Tukap ibana muse. Dang tartuhuk nabe. Dina sotolap sabi mabuan. Ditakup na sida ma si Simon kirene lang humabuan kau para silang itu Golgata. Dung sahat tu Golgata lam guguma marsura aka Yahudi. Sesongon na sobu pakilalan na mamereng hinaparen si taunon ni Jesus. Di Golgata di pihakon na sida ma kau para silangi. Dungi dia pihakon na sida ma Jesus tu si dilabang matangan na doho na sabur mamudari. Di pajongjong mamusi kau parsilangi gatung ma Jesus disi marabura mamudar siapa na doho tangan na. Dang pola makitir pakilalan nasi dari nama sasar mudar siap tangan doho pak na uju dilabakot tu silangi. Marsurak dona sida songon da mangulupon dung jongjong kau parsilangi jala gatung Jesus disi. Ala yang go Jesus tu hatai bulus dorohana mangauhos sudi si taunoni. Nunga takas dilehon ibana diri na pahasahatan ni nasa si taunon ni jolma ala ni dosay. Alay, dunggaong ibana di silangin. Ang laos mauhom ibana. Marsuara do ibana pituhali siyan silangin. Tabigima suaranay. Nung agatung Jesus di hau parsilangi. Buhina doho pamatang na nung alam mamotar anin lojana. Laos kuhut nung agodang mudar nai durus. Deba mudar nai mardek di hatutano. Deba laos mangipal di pamatang la. Alai laos adong do pinay baru mabaur songob bogas di labangi. Dang tarpaida-ida sa sitong na bernipar niya kapan nai. Ala yang goak ka namar parsilakon ibanay sa songon nakisar do bohina. Dang tariday daw na loja na sida mga anak ko hidoloki. Lasro ka na sida jala sobu pakilalan na mamereng Jesus.
nama naon na disilangi. Habe di nasongoni pangalahon ni akan marparsilak ko ni banay marsuara may bana manuara kon suara parjulo siya silangi di dokma ale amang marpamuati maro kami dan nasida ay dang diboto nasida na binahin nasidai narikot matong tangyang ni Tuhan Yesus sugot manugutin ng alaw iba na tubaliyang martangyang sahala na disi dung dilehon mangan 5,000 halak di pamuli na toropi jala sisian na penunga di suri iba na pajulohon tubariba nakok may iba na tudulok sa sadasa martangyang disi martangyang iba na adorang sobongot tu Getsemane tuluhali iba na martangyang di Getsemane tangyang ido na parjolo ruar sen iba na dunggatung di kapar silangi tuksoboy do abaton ni manang ngaha hasadaon na tuamay bulus nai hata ni Jesus madok dang diboto na sida na binagen na sida dang diboto na toropi haliaon dot itcak-itcak na pinamasa na sida tu Jesus dang diboto ak kasoldado do situan na toropi na binagen na sida dang diboto ak kaparise gudang nai tahen na mauto ala ni Portibion godang nayak ka na marguar bangso ni dibata ak kepad di agama ak kasipajolo di masyarakat dohot di hasutoropan na maoto na cucut ng mamoto manang paula so di boto na binagen ni Tuhan Jesus alay tunggugudo suara ni Jesus na martangyangi tangyang pangiduan di kasesanidos adoy mangido kasesanidos niya ka na mangalayay ibana na mga litsingi ibana nang patarto sa luhut jolma pabuwa hasesan ni dosa dosilang ni Jesusi dohot doi hasesan ni dosaku dosamu dosatta sudina jalo silangi mga linggo mingulum ido mual hanguluan. Didok rohana sida iko pasobok kondo Jesus tu parjahat jala pardosa nang makulipi hajahaton doho dosa na sida. Diparsilak kon na sida ibana dito ngatungan ni dua halak parjahat na sumalin. Takas dunian didok silatus na swadong dapot sasala ni Jesus. Takas do muratusan ni halak pabuas iti dangi gap-gap do na didok ni nasida taringot tutukan Jesus. Ay didok. Di oray Jesus na sida manggarar guguat tu kesar. Hape takas do didok Jesus. Lehon hamu tu kesar na siyan kesari. Didok mangguturi ibana di Galilea, Samaria do Judea. Hape hadameod do siyan ibana. Alay di bahin na sida kalakal. Di bahin si pautoto laho paliahon Jesus si. Gabi dito nga tonga ni parjahat ibana di parsilakon. Takpo lama jua ibana. Anong radido ibana macalo dosa ni Portibio na petu ibana. Radi ibana gabi dosa ng pedang mardosa. Radido ibana sika tadi silangi. Nung ngasong ni haradion ni Jesus. Hape dosa da siya na targatungi mangalia ibana. Songon pangalia niya kasoldalo paururu ibana. Marsine yang do ibana madok tutukan Jesus. Ay dang Kristus iho. Palua dirim ng hamyat tong.
Halailaus tiha-tihai dia lu sidungan na tergatung di ibana, di dokma, dang di habiari ho kapede bata, atik perap ho na hukum kita. Hukum na ti gordo na tu kita, ay tajalo upa ni pabakinata. Alayang go ibana, dangadong diula na soture, laus hutma di dok tu Jesus. Oh Jesus, ingo tahu, iya dong sakat ho tukara jaon ming. Di dia do kita nuang, pardosa do kita, rap dohot tu amang, rap dohot to inang, dohot parjahat namang elay Jesusi, manang rap dohot parjahat naman nadado sana, jalan apa sahat diri na tu Jesus, dohot iba na makita sonari, rap kita makilala, jala mangok kudosata, asa dohot kita taruli di hatani Jesus, hata na paduakon na sinurahon na siyan silangi. Si tutudo hatakot tuho, sadariod doho, rap dohot au, di paradiso. Nung alam kali Tuhan Yesus, nung alam sudah kukuna, lamanitak muse mohop ni ari, dang tertau mohop na moloto nga ari disi, maniak madi hilala Yesus di pamatang nai, hape dang terbaketca, subuhi humusor tangan na, daung na labang disilangi. Niripu dodo pak hinacit nai rohana doho pakilalan na, hape toktong do balga holong ni rohana tu jolmai, ubalga holong na tu hita, ubalga holong na tu inana doho tu sisian na. Ay di paroha ko do pa inana do sisian na dadong disi. Toktong do balga holong na tu jolma, ubalga holong na tu au tu hamu, tu hoy nang, tu ho amang. Ubalga holong na siyan kaber nito ni, dido Jesus ma, di mainang anak mi, huhut didok tu sisi anda, di ma inang mi, dito nga tongan ni natorupia dong manang piga parupuan na makahulong iba na mangihut to iba na sa tugol gata. Ang guwak kasisiyan na holan si Johannes, sisiyan kahulongonido na mangihut to iba na tugol gata. Laho do sudi na sida mapurus. Di bereng Jesus dua kaparupua do sisian na nasa halaki dito nga tonga ni natoropi. Dang kabatan
Nakachiti ibana mamereng inana doho sisian nay. Dang kapatan manangaha ibana mamereng ahu doho tamu. Suara na parjolo, suara tu amay doy, mangodiho na kapardosa. Suara na paduang kung tuwa kapardosa na manungputi dosa na doy, na mga lehon baga-baga kaluaon. Suara na patuluhon, tuwak ka na proseya doy, padumuhon na sida songon keluarga ni Kristus, manang akaise na mamereng tu silangin, manang akaise na patutoro diri tu silang ni Jesus di baga sa kaprosyaon, nung nga gabi sada keluarga na sida, ima keluarga ni Kristus. Daktar suada ko si Maria so anak na Jesus. Dang terpasiding ibana pakilalan ni ina pangitubo mamereng Jesus si. Buhado pakilalam mo inang out di pabereng-berek ko, ridang ni Sibiom musongoni. Buhado roha mamangaut sura sinuat tunas musongoni. Sa songos sabilu na maniat ate-ate dohot pusu-pusu na masa tutuhan Jesus si. Sa songon asom na tinetek kon tubugang suara ni Jesus tunasida. Alay siya nasa gugo ni kapursyaon, ditangihon na sida suara ni Jesus, ay olat nima dijak konsisiani si Maria tu jabuna. Nung marsaringar siya nakau pinarsilangi suara kasesani dosa. Nung tarbigi baga-baga kaluaon. Nung dipadiri keluarga na baru, keluarga ni Kristus. Sudi dipatu-patuhan Jesus adorang sosahat tu hosniari. Di hosniari dipukul 12 harian. Makolom masa dok portibion. Lo jadwa kana pistar sa hatutiki hamajunon manakasi akado na masa ujui. Sangado di dok gerhana doi. Jaladak yado pena masa, jaladang boy masa gerhana hampir tulujom. Ay sahat tu pukul tulu mamakolom. Ato nga hamana masa disi. Pabahenan ni debatadoi. Ulaon ni debatadoi. Nung dia pehon sudi dosa ni jolma tutuhan Jesus. Tungod dua kasahit tadi usung ibana jala aka pangadang ulata di porsan. Alayang gorohata madok debatado na mamicang mamukul dohot pasipal ibana. HP alani pangalasyot ta ibana tertulang. Binahan ni hajahatot ta ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang perhitian ni hasonangatta. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Ayodo di patupa debata, humokop kita gabi dosa ibana naso tumada dosa, asa gabi hati goran di debata kita di bagasan ibana.
Alanaong di bagasad dosa ibana na so tumadda dosa. Naing patuduhon na di bata na marujung di hakulomod do dosa. Jala marujung tu hamatayan. Laos huhut. Gabi tarida sudia makukubi bohina tu Jesus nang gabi dosay. Matanyari pedang ulo paruar sinodang na mabait tarida Jesus nang gabi dosay. Dihilala Jesus do. Dadakolan na tinopanay songon na pasiding-siding ibana. Dihilala do nang ditinggalhon amay ibana. Ay tung sop tarpado mudo debata do dosa. Tar dipukul tulu di ujung ni hakulumo ni marsuara ma Jesus. Eli, Eli lama sabaktani. Debatakku, bahasa tung tadi kono muau. Songoni majorbut ni Panginoon na di dosaing. Debata, anak di debata di tadikod debata. Dadi tadikod ni debata do kita ala ni dosa. Alay, ala nang tu Jesus apedo satay. Gabi ibana maditadikon amay asa gabi saur ibana dohot kita. Di bagasan Jesus di padamay jali di padenggad debata diri na dohot jolma. Jesus do pardamiata. Ibana do pardengganata. Macay patardo di saluhut na torop pangajarion ni Tuhan Jesus pabuwa ibana si lehon hanguluan. Kudang do nang padokan di katakon ibana laho padar ko ni. Ido nang nakinatahon na tuburu sa Maria na nidok na. Out di botoho basa-basa ni debata jala out di tadako na mangido aik sinumono siyak ko. Raolo doho mangido tu ibana. Dungule honon na matuho aik na mangulu. Na manginom ay silehonok kina so tupa be mauas rodi saleleng-leleng na. Ayang go ay silehonok ki gabi mual doy di bagasan ibana na mabaor sakat rodi hanguluan si saleleng-leleng na. Garyada taki dadaholan ibana ay hanguluan. Alay marparbui doy nang tuak ka na porsiya di ibana ay didok akabatang ay na mangulo do na mabaor siyan na porsiya diyaw. Alay, nang pe ibana mual hanguluan. Nang pe batang aek na mangulo mabaor siyan na porsiya di ibana. Di johon ibana do siyan haw na pinarsilangi padokan na palimahon. Mauasaw. Ohado boy mauas mual hanguluan. Songonima hatchit ni sitaw nuning. Nung atunggodang mabaor jala durus mudar siya pamatang na. Manitak do musay mohop ni mataniari na mabahim mardikdikan hudok siya pamatang na. Jala marsapur dohok mudari. Songoni hatchit na. Suadong sinumod di tangan na. Tung surap ya dong. Subuy bakinon na tupamangan na. Suadong nabuhi mangurubi. Sudi nung nga marsitading tuibana.
Asing niya kaburu-buru na marhaga Leonido si Johannes siya nakakulungan na nang pemual hanguluan ibana, nang pedang mauwas na majalo sinumot siya ibana. Alayala ni hacit ni si tauno ni mauwas do ibana. Alay la suhud do mauwas ibana di haroro ni jolma majalo pakokop na mauwas ibana di haroro niyak na hinubasan na. Mauwas ibana di haroro niyak kasisian na. Mauwas do ibana di haroro ta saunari. Mauwas Jesus di harorom. Mauwas Jesus di harorom amang. Dohot di haroromi nang. Olo doho pasobu uwas ni Jesusi. Nung ngalambot ari, lumobi di paretongan ni ari ujui di bangso Yahudi dada pukul 12 borongin mamuka ari na mangihut di pukulonom botari doi masa. Pukulonom botari nung nga dirajumina siday ari marsogot. Di bagasan hapariro ni, di bagasan hakacito ni, nung nga dihilala Tuhan Yesus naung sikop diulay iba na ulaon pagkokopo di. Nung nga dihilala, nang bongot iba na to kamatayan, ujung ni ukom di debata ala ni dosa. Dihilala Tuhan Yesus manaung sudesikop diula iba na. Dijauhon masya silang nung nga marujung persirangan ni debata doho jolma,
ay di bagasan pagkokopon na pinatupan ni Jesus nung namardomo mo si de bataha do jolma. Di pagkokop na nung nga di padomo di bata diri na do jolma. Nung nga marujung huwaso ni dosa. Nung nga marujung huwaso ni sibolis. Di bagasan Jesus sudi akan na porsiya margogo jala marhuwaso madok. Wah, kumahone bolis siya labukon. Nung nga marujung, laos marlapato do huhut. Nung nga ripas jala si kop holong ni debata mangulo si hita. Nung nga si kop jala ripas asin ni rohana marmornohi ngoluta. Nung nga ripas jala si kop jupak kita hanguluan. Ay nung nga si kop ruar kita siyan hamatian. Nung nga marujung, laos huhut do ijo-jo tu hita. Nung nga marujung panudaleotta tu di bata. Nung nga marujung hamalasotta marsaor do di bata. Au konturoham, hacit, parir, pait do, di taon Jesus laho patupako ni. Dang tarpaiday-ida mataniari betu haki nagatungi. Songon na maila mataniari marnida bohi na say marsinodang na say laon. Di sograk sinodang ni asinirohan ni si sido panodang ni mataniari. Ujung na gabi di pakolom mataniari madirina. Makolom mataniari kay makolom masadok noon. Gabi songon na alang na sotarida na matuhatay di silangi. Ale mataniari, buasa somakido beho. Tagamon nang ditataphodo na somakido besi malolong nito haki. Nung nga mamirong humaliyang, di sima, di pagogo, di pangiyar Jesus suarana na madok. Amang, tubaga sa tangam mo ma hupasakat, todiku. Makuling magiring-giring.
Jongjong Mahita Sude. Kudul Mahita Sude. Mari dehita nomor 24 ayat sada dohot ayat 2. Lord,
Jadi idama laos dina satok kini maribak mahire-hire di bagas jurui siya kijang rodi toru di bagasan hamamate ni Jesus si cupang mana didok ni Apostol Petrus ay bangso na pinili do kamu hamalimon na raja bangso na badia home na ginonggoman na asa tung diberitahu kamu dengan ni haruhaw ni bana naung maju kamu siya na hulom tu hatiron na halong ang ani. Nung nga mate Jesus, nung nga hihibana jala nung nga manaik tu banwa gitjang, machenal-nal di si holong ni Tuhata, paluaho kita siya dosa dot hamatian. Danggatung benwa yang silang di Golgata, alayang gosuara ni Jesus di silangi, ikotoktong marsaringar di tonga-tongata, marsaringar di nguluta, auhon jala alusi saunari nang tutiki naro suara ni Jesus si maridita. Jesus bate disi asamalun tiban sude akakot takrahai tibani Tuhan Yesus disi paluah derita di balik tubuh silang di Golgatai upasoh diriku kutusi domba surga nung marujung be di bake kuali Tuhan. Alai ida manung alaus kudang nang jumulo borhat manghutok ko siya bagas ni hala Kristen di Portibion. Siya ruas ni Kuriam hakabipi serpong
nunga torop tong la dapat toko. Beha nunga rap ho ali hakolongan doho Jesus naung jumulo borkhasiako. Akadolabakku sian hamamate male Jesusku. Aduh bakku siap pak keburammu ali Tuhaku. Kingo tari hamamatem. Pasol khot ma hamamate mamang inang tu hamatian ni Jesusi. Ia hamamate ni Jesus gabi hamamate ni hamate kudui hape. Ia hamamate ni Jesus gabi pitu hamasuhok kudui tu surgo hasonangani. Ay merkite idu di parade ho inganan nasonang. Yang golet nan soldadui na majaga pamajalan ni gabi dipuji do debatanin na do. Tutu do halakon na tigor roha. Jala sudi na torop na marluhut may nodur marsitobok adora nabi di na marnida na masay laus mulak be. Tama makorkorlas ni roha dihita hamamate ni Jesus son. Ay diukap dihita dalan tukakikiyon siyan hamatiot ta dohot siyan hinabor ni naong jumulo moding siyak kita. Nuang pepatut makita manobuk adorat tabi. Jong makita salugo na laos mangedihon macenan lal diaka partikian. Rap mahita martangiang ditangiang ali amanami. Ali amanami ni baluakit. Saya penurpadi yang kuat. Saya Roma Rajon. Saya semua manusia. Nehoma Tuhan sirena ulang. Semua sana. Di pasupa sucala di ramoti Tuhan di batama ho. Di sodako Tuhan di batama buhina tuho cala asi maruhana mida ho. Di dopako Tuhan di batama buhina tuho cala di pasor ho madamina tutodim. Amen. Tuhan mu amanami nanami sadok kita saluhuna oleh tema di kehadiranmu na Tuhan memberkati amanginang sehat diberkati Tuhan. Diaka dongan nami hami sadiri pedang marulon na badia dopi hami hola na makubasi do hami ati adong naso marulon na badia dopi nuaing naking nuaing kubasan nami ma akanong marulon na badia boy mara manang na mangopi di luar
akan maruna badia ma hot di ngananon. Bola kita mah. Tony Maita? Boleh. Tahun ini kita baru udah bagi. Baru sampai? Hah? Alai marsijalang ama kita manomu-nomu pasca tu hari Minggu di Hudulat tabe. Congona otik doh bereng manang dangadong marunor badia. Tajalang badong atta. Amang inang dia kadongan nama kasih holi perpadanan nabadia kota kami masa Roma hamu tujulu. Na sodung dope marulan nabadia Roma hamu tujulu. Ini Pak. Ya, barisannya. Barisannya di kursinya aja. Di kursinya aja. Ya, di kursi aja dulu. Tak. Lumayan Rupiah. Holanda manusoy do kami hobar tuarta di sunggul-sunggul naboy marulon nabadia parjolo naso hona siasat gereja atau RPP na paduahon naung maka tidak ko kapersiaon atau yang lepas sidi molo na duo nadong dihita kami mohon meninggalkan tempat ini. Multimedia sudah siap. Oleh tema di Parorgan do Song Leader nami, sungguh bagus acara kita. Tuhan memberkati Song Leader dan semua yang terlibat di situ. Tuhan memberkati yang mengenang. Mari dihita nomor 152 ayat sada. Jesus Martang yang mahita.
Ali Tuhan debata para sirohana sumurung amanami na di banua gijang asiroham topot mahami na pungudison. Adorang hupangakamen non parpadanan na badiay lehon mato di parbadi tuganup kami. Asa ditubuhon kaporsyaon na mangulu di kami. Asa posituturo kanami di anak mo Tuhan Jesus Kristus na makokop kami. Parkukuy mahami macuadahon diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Jesus Tuhan nami. Jala sa ditubuhon kaporsyaon na mangului. Say taiti rohanami asalam malungok kami tu banua gijang. Asa say masihol kami paimaimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Kita akan naong pinarhamaul ni debata. Ita sakap nuang mga ton parpadanan na badiyay. Di bahin ita tibang majumulo manang nataw kita marulon na badiya. Asa unang kona uhum anang isi siyak kitaon. Ay holan na udukro ka jala na manolsoli rohana lani pabakinan na nasuture. Jala na manopoti dosana jala na porsia di hasesahan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mga ton parpadanan na badiyay. Alay, akan na duhot marulon na badiya. Unang bediuloy si bolis. Unang bedi dak dati mardosa. Tung padaw hamuma rohamuna siya ni. Tung gotapok kamu mahosom doho lateri roha. Alai, paingot-ingot hamu Tuhan Yesus Kristus nong mati jalan mulak mangulu humokop hamu. Asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadi. Di bahini tatak kasih majumulo rohat tabi. Jala alusi hamu ma sukus-sukunon jong-jong ma hamu saluhut na. Di parhatuturu hamdo. Halak pardosa hosian hatutupum, dot alani pangolosim di patik ni debata, molo di parhatuturuham dokma olo. Namarsak doroham alani dosaim, jala di pangidoroham nang malu ako nuang siya dosam, molo song ni roham dokma olo. Di parhatuturuham do, nang ro Tuhan Yesus Kristus tutanom pangulukon pardos. Ibana nong mate dohok mulak mangulu humokop po. Mamorsan jala manesa dosam. Molo songoni di parkatuturuham dokma olo. Olo doho. Manggota pon siya roham late ni roha doho khosom ni roha. Akup ni i. Olo doho mardingga dohot halak na mangarsahi ho. Jala na olo doho manesa dosa ni dungammu. Songon na pinangidu di roham. Sesaw ni debatasu di dosam. Molo songoni roham dokma olo. Atong tapoduk be maruhatta, jala tatopoti masudi dosatta, ikutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami, ay jut hulau si kami patikmu. Tamado ko na hukummu kami nuahing dohot sugot molo balot cunommu tu kami hobar tu pabakinan nami i. Alay, alani godang ni asi dohot holong ni roham, dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus, naung nilihom mo humokop kami. Alani do ban na kami mangido tuho. Asi maroham di kami, say jalo kami, say sama sudido sa nami, jala lekot tod di parbadi tu kami sa markugo kami mangano na sa dosa, dohot mangulahon na hobar tulo mo ni roham, saliling di tanood do kami. Amen. Atong kamu aka na manopoti do sa muna. Jala na mauwas di asinirohan ni debata. Say sahat matuhamu na hinaporsyaon muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Posma roha muna. Nung sesa saluhut do sa muna. Marhiti-hiti guar debata ama. Dohot anak. Dohot todi forbadia. Amen alia manami na di banua gijang sa pinorbadia magwarmu. Sa rumah rajonmu, sa saut malu mediroham di banua tungosum banua gijang. Lihumatu kami sa reron hanguluan siap hari. Sa sama dosa nami sunggup panisa nami di dosa di dungan namar dosa tu kami. Hunang kami tugion tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na punah rajaun do hagugon rodi khasangapon saleleng-leleng na. Amen. Kudul mahamu. Mari dehita sada 5 tolu.
tong tangihok kamu matona ni Tuhan Yesus lahu padirihon parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus masagu-sagu borginay uju tarcehe ibana. Didok mauliate, dungi di ponggolo may di parleho matuak kasisian na huhut madidok. Jalo hamuma, jalapangan ma, dagik kunalilihot to hamatian humokop hamu. Bahin hamu masungoni, bahin parningotan muna diyaw. Jala dungsun na sidamangan dibuat mapanginumani. Didok mamaluati, dungi didok matunasida, jalo hamuma, sudi hamu manginum siani. Ia panginumanon pada nai baru memarhiti-hiti mudarku, na nuseo humokop hamu bahin kasisahan di dosa. Sai bahin hamu masungoni, bahin parningotan muna diyaw. Atong Roma hamu sudi, nung ngaradi, ida jaladai hamuma denggabasa ni debata. Lau suhut ma tapada dita nomor 154. Pola musik.
Tabarade edeta siam buku ede nomor 440 sia ayat sada doa ayat 2. 440 sia ayat sada rodi 2. Nomor sia. Tusi
garede hita nomor 3 ayat sada. Puji Jehovah, ale toldiku. Puji Puji ma Tuhan de batale todiku, jalan asa rohaku di bagasan memuji kuwarna napadiai. Puji ma Tuhan de batale todiku, jala unang tung halupa hondengkan ni basana sudina. Ibana domanesa dosam sudina, jala ibana pamalu makasahitmu sudina. Ibana paluahon hosam sian hamaguan, jala dilihut tuhudingkan basa do asiniroha. Para siroha jala pardingka basa do Tuhan de batala bak terimas jala para siroha godang. Dang di bahit tu hita khobar tu dosata jala dang di balosot tu hita khobar tu hajahatota. Songon asini rohani ama-ama tu akan akonna do. Asini rohani Tuhan de bata dia kana makabiari ibana. Nunga takas di patuduhot de bata holong ni rohani itu hita dinamate Kristus humokop hita uju pardosa do pahita. Atong dalam malua hita nuaing siar rimasna dung gabi parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Di bahini saya pujion ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa pabakin aku do Tuhan de bata olat nion rodi saleleng-leleng na saya pujioku do de bata amen rapma kita martangiang ditangiang hatopat taying. Alea manamang. Saya pinorbadi magawarmo, saya Roma harajonmo, saya saut malamani roham di banu tongon sona di banu kijang. Rehon matoham sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan lamar dosa tu hami. Ulang hami tu gihon tu panguljunan. Palua mahami sian pangago. Ay hoda na puna harajao. Dohot haguguon. Rodi hasangapan saleleng nileleng na. Amen. Di pasu-pasu jala rinamot Tuhan de bata maho. Di sodakot Tuhan de bata mabuhina tuho jala asi maruhana midaho. Di dopakot Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Amen. Ra alautik do hita, buhay mahita marsi jalangan di jolo madong aku perhalado doho dongan padita. Di somma hita jongjong doho dongan nama kubasi na king. Asa di jalan ngakarwas hita sudi. Doho panitia, silakan namang di sini aja kita dulu.
Setelah